A pi puiˉ nyi laˇ awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve dawˇ hk'aˇ ca ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ dawˇ nyi gaˇ ve meh. Chi beuꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ leh, g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˆ teˇ nyi kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, maˇ heˆ k'o g'a mawˬ chehˇ ve, maˇ heˆ k'o g'a hpfuhˇ chehˇ ve oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve leh maˇ heˆ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hk'a shuˍ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ lawn chi laiˉ ceuˬ g'a kaˇ chehˇ ve, maˇ heˆ ve leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ chi nyiˇ ceuˬ htaꞈ teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ k'o kanˉ g'aˇ hteꞈ te leh hpu shi g'a tuˬ dawˇ ve le. Leh kanˉ g'aˇ hteꞈ te peuˬ k'o nawˉ hpu shi g'a ve awˬ shinˉ hpu g'a ve maˇ heˆ laˇ. Hpu g'a nyi ve awˬ hk'aw lo, aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ leh hpu shi yuˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ leh g'a mawˬ ve lehˬ, hpu chi awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ ve hpu law. Hk'a shuˍ shuˍ ca g'aꞈ te ve hpu ceh law k'o hk'aˬ hk'e te yehˇ g'a le. Awˬ hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve maˇ jaˇ le. Laiˉ ceuˬ mawˇ vuiˬ caˇ ve mawˇ yehˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ k'o awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ heˆ ve kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ awˬ tehˬ awˬ na ve hk'e le te leh, te hawˇ caˇ ve, maˇ heˆ k'o yaw chehˇ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve, te chehˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ hk'e le te ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve meh. Leuˉ ve k'o awˬ ceuˬ chi lehˬ ngaˬ hui yehˇ tuˬ awˬ hk'aˇ ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ henˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ liꞈ henˇ ve htawˇ kaꞈ maˇ heˆ ve kaꞈ awˬ htaiꞈ kaꞈ cawˬ leh, le maˇ heˆ peuˬ ve kaꞈ awˬ tehˬ heˆ peuˬ ve hk'e le k'oˆ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve meh. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve hk'aw chi beuꞈ ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˇ ve kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ meh. COVID-19 a naˍ kaꞈ chi beuꞈ vaccine g'a gaˇ jaˇ ve, chi pa taw laiˉ g'aˇ kaꞈ le awˬ hk'aˇ cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ naˆ tsuhˇ naˆ tsuhˇ chi g'a juˆ tuˬ cawˇ leh, naˆ tsuhˇ te hawˇ paˍ maˇ heˆ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ tawˆ la leh awˬ tehˬ awˬ na hk'e le te hawˇ caˇ kaꞈ maˇ jaˇ chehˇ ve hpehꞈ ve meh. Awˬ viˉ paˍ dawˇ hk'aˇ chi yehˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve leh maˇ heˆ ve chi hk'aˬ hk'e te fuiˍ leh pehˬ g'a tuˬ le. Maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ jaˇ ve chi beuꞈ dawˇ hk'aˇ yaw hk'aˇ te hk'aˇ, maˇ heˆ k'o yehˇ hk'aˇ awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ ve kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ awˬ tehˬ awˬ na ve hk'e le te leh chi beuꞈ lehˬ awˬ tehˬ ve kaꞈ maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ve kaꞈ fuiˍ kaꞈ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chehˇ a ve meh. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ leh awˬ lawn chi htaꞈ pehˬ g'a tuˬ le. Awˬ lawn lonˉ yaꞈ nyi dawˇ nyi gaˇ ve maˇ heˆ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˍ chehˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ maˍ shehˍ hpaˇ maˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui chaw chi teˇ g'uiˬ htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ, maˇ heˆ ve maˍ shehˍ hpaˇ maˍ shehˍ ma, maˇ heˆ k'o maˍ yaꞈ shehˍ hpaˇ maˍ yaꞈ shehˍ ma chi teˇ g'uiˬ a shu le. Leh yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh shiˍ g'a maˇ heˆ k'o le fuiˍ g'a tuˬ le chi kaꞈ dawˇ nyi gaˇ ve. Chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ hk'a shuˍ shuˍ awˬ ha hk'a dehꞈ pfuhˇ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ laˇ. A shu le oˇ teˇ g'uiˬ chaw, a shu le oˇ hk'e ve chaw ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ jaˇ ve meh. Awˬ lawn k'o awˬ lawn chi teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ la leh, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yanˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ leh laˬ tuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ g'a mawˬ ve meh. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ le awˬ lawn chi awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi teˇ maˬ. Maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ chi yaꞈ nyi ceh keuˆ la ve mehˆ mehˍ, peuˬ aˉ ve yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ keuˆ leh, paˍ g'aˇ hteꞈ maˇ maˇ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ hk'aˬ hk'e le. Maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ maˇ tawˆ la leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve yoˬ leh hpehꞈ la chehˇ ve chi beuꞈ kaꞈ. Chi pa taw maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ chi g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve leh g'aˇ hteꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o maˇ heˆ ve Hkriꞈ leh maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ hui lehˬ hpehꞈ la ve k'o, leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ ve chaw hui htaꞈ beˬ yuˬ leh heˍ yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, uiˍ ve aˉ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Nyi taˍ sheˍ, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ chi teˇ g'uiˬ kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve, naˬ ve kaꞈ gu na-e g'a ve bon lawˬ k'o kaꞈ maˇ k'oˆ le. Maˇ heˆ k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te puiˉ jaˇ leh, yawˇ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ hk'a shuˍ shuˍ yonˍ gaˇ yuˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ heˆ awˬ hoꞈ ha hk'e cawˬ leh ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ bon yaˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ yuˬ ve chaw kaꞈ chaw chi teˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve meh. Chi pa taw teˇ ceuˬ g'a shiˍ ve maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ chi aˉ tuˬ kaꞈ te puiˉ ve yoˬ meh. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ chi hk'e yoˬ meh le. Maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ a ve le, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ yawˇ geh teˇ geh hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ oˇ ve lehˬ, heˍ ve to nuˇ to shaˆ ve yiˉ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, yawˇ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te maˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chi maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ chi aˉ tuˬ te puiˉ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Chaw yaˇ ca tehˆ k'o, yawˇ lehˬ chaw yaˇ hk'oˆ kaꞈ leuˉ leh shiˍ ve, leuˉ leh te puiˉ ve aˉ tuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ chaw kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ g'a mawˬ ve leh hpeuꞈ maˍ ve le hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ le, a shu teˇ g'aˇ le maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ chi, teˇ pawˆ pawˆ dawˇ nyi k'o shu aꞈ kehˉ kaꞈ bon maˍ puiˉ ve naˍ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ dawˇ nyi k'o shu aꞈ kehˉ kaꞈ cheuˬ ve naˍ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh pfuhˇ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o maˇ heˆ ve chaw, oˇ kaˬ lo tawˆ la puiˉ htaꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Chaw kaˬ lo k'oˆ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve nyi caˬ sheˍ, teˇ nyi k'o, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ leh k'oˆ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ e tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ te ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, chaw chi teˇ g'uiˬ ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Haiˬ ve chaw te ve chaw hui-oˬ, ngaˬ geh tawˆ k'ai-oˬ tehꞈ ngaˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e le, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ, maˇ heˆ ve tcuh yaˇ, maˍ yaꞈ shehˍ hpaˇ, maˍ yaꞈ shehˍ ma lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ te tawˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a dehꞈ cawˬ leh, aˉ tuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ te puiˉ a ve k'oˆ ve mehˍ. Chaw chi teˇ g'uiˬ neˇ kaꞈ g'aꞈ k'oˬ g'a ve, aˉ tuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ te g'a ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, chi hk'e te leh G'uiˬsha awˬ meh pfuhˇ leh G'uiˬsha ve chaw maˇ heˆ ve awˬ tehˬ awˬ na ve chaw, chi teˇ g'uiˬ chaw cawˬ laˇ? A shu le yaꞈ nyi na nyi piˇ sheˍ. Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ca na nyi mehˍ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ a ve cawˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˍ tiꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meh pfuhˇ leh aˉ tuˬ te ve chaw laiˉ ceuˬ te tawˆ g'a ve mehˍ. G'uiˬsha awˬ meh pfuhˇ leh kanˉ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui aꞈ kehˉ kaꞈ te g'a chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Leh G'uiˬsha awˬ meh pfuhˇ leh hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ cawˬ jaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Leh yawˇ aꞈ nyi k'o, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ chehˇ laˇ ve chi teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ tehˆ maˇ g'a ve chaw kaꞈ cawˬ la tuˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e te g'a ve chaw maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ kaꞈ cawˬ ve lawˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve mehˍ. Aˉ tuˬ kaꞈ te puiˉ ve laiˉ ceuˬ te puiˉ ve chaw chi teˇ g'uiˬ, Yoˇhanˬ tcuh yaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e bvuhꞈ le. Yawˇ bvuhꞈ ve, Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ ceˇ, awˬ ha teˇ maˬ le le htaꞈ taˇ yuˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ha k'oˆ chi chaw maˍ ve k'oˆ ve le. Maˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ le htaꞈ taˇ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve leh naˍ hk'aˬ hk'e dehꞈ lawˇ nyi sheˍ. Chaw kaˬ lo k'oˆ ve, chaˬ nyi sheˍ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ le tawˆ k'ai peuˬ. K'oˆ a ve chi ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e chi Liꞈ hpu chi beuꞈ nyiˇ hk'awꞈ peuˬ a yaˇ leh chi beuꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ ve yoˬ. Nyiˇ hk'awꞈ peuˬ a yaˇ hk'aw lo leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ Tiˆmoˉseˍ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve hk'e cawˬ ve, Awˬ ha hpu lehˬ chi hk'e hk'a tawˍ leh k'oˆ taˍ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, heˍ puiˉ ve awˬ ha teˇ hpaˍ k'oˆ ve maˍ ve teˇ k'oˆ le. Awˬ ha k'oˆ htaˇ chaw maˍ paˍ k'oˆ ve, heˍ puiˉ ve awˬ ha teˇ hpaˍ leh neˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui na yuˬ tuˬ yoˬ. Heˍ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ cuˇ leh oˇ hk'e te maˍ piˇ tuˬ, yawˇ hui ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ shu chiˆ ngawˉ piˇ leh hkeuꞈ k'ai peuˬ ve tehꞈ, oˇ hk'e hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ meh pfuhˇ ve chaw leh maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ chi laiˉ ceuˬ kaꞈ te puiˉ jaˇ leh shiˍ jaˇ leh, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw na nyi hkawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ te laˇ ve hk'aˬ hk'e le, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ maˍ paˍ le maˍ ma, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ leh shiˍ a laˇ? Yawˇ hui hk'aˬ hk'e te maˍ le? Leh ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ le? Yawˇ hui chi teˇ g'uiˬ oˇ hk'e maˍ ve hk'aˇ suh, maˇ heˆ leh k'o teˇ geh chaˬ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui chi beuꞈ oˇ hk'e maˇ heˆ ve maˍ ve chaw hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai chehˇ laˇ? Laiˉ g'aˇ na chehˇ ve yaꞈ nyi lehˬ, oˇ hk'e g'aꞈ k'ai chehˇ ve chaw cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ hk'aˇ suh awˬ hkawˇ na leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ meh ceh pfuhˇ leh yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ awˬ tehˬ awˬ na htaꞈ maˇ yuˬ ve chaw hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'aˬ hk'e te na nyi leh chaˬ gaˬ cawˇ ve yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ lawn lonˉ shehˆ maˬ teh gaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve tcuh kaˍ paˍ laˇ maˇ heˆ ve leh htaˇ nyi htaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu maˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ mehˍ. Chi lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ. Peuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'ai peuˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ g'a chehˇ leh, teˇ ceuˬ le hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve meh. Maˍ ve chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ haˍ a laˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yaw chehˇ leh liꞈ hpu htaꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ chi kaꞈ g'a nyi g'a cawˇ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ cawˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve chaw maˇ k'oˆ, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw, yawˇ awˬ pon kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ le yawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo co ha ponˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve chi teˇ maˬ yoˬ meh. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a shaꞈ g'a taˇ ve meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve Jawˇmawˇ g'a hpehꞈ ve, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ hk'e te yawˇ a shaꞈ kaꞈ G'uiˬsha g'a chiˇ aꞈ piˇ ve. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh maˇ heˆ k'o G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh g'a k'ai ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ g'a kaˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo le Laˇ huˍ yaˇ teˇ moˍ moˍ cawˬ a paˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ponˬ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ ve, venˇbaˆ te kaꞈ hpehꞈ ve, haˉ cawˬ haˉ paˆ kaꞈ te kaꞈ hpehꞈ ve chi liꞈ hpu maˇ k'oˆ meh. Laˇ huˍ yaˇ shu teˇ hk'e k'oˆ chehˇ jehˇ cawˇ chi beuꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o venˇbaˆ ponˬ peuˬ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ ve, venˇbaˆ te kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a meh. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le ponˬ ve yoˬ meh. Ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ leuˉ leh ponˬ peuˬ ve htaꞈ g'a ve hk'e ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve a shaꞈ chi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a yuˬ ve chi htaꞈ keunˍ ve a shaꞈ chi g'a teꞈ piˇ ve k'oˆ ve, dawˇ ve yaw ve teˇ ceuˬ le kaꞈ awˬ suhˉ g'a pa leh, ponˬ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ hk'a suh maˇ g'a k'ai hk'a biˇ liꞈ hpu k'oˆ a ve meh. Eˇfeˇsuꞈ awˬ ka naˉ nyi kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ a ve, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ keunˍ ve a shaꞈ chi yaꞈ nyi cawˬ a leuˉ sheˍ ve a shaꞈ chi G'uiˬsha hk'aˇ suh g'a k'ai piˇ tehꞈ k'oˆ lo chi hk'e cawˬ ve. Chi pa taw yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ponˬ ve a shaꞈ g'a ve meh. Ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma te gaˇ kaꞈ te hpehꞈ ve chi liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a meh. Oˇ hk'e lehˬ maˇ ponˬ sheˍ ve chaw teˇ hpehꞈ ve meh. Awˬ lawn k'o awˬ tehˬ awˬ na ponˬ peuˬ ve chaw nyi ma awˬ suhˉ kaꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve meh. Yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ meh ceh k'oˆ leh venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chi maˇ ponˬ sheˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ sheˍ ve chaw maˇ heˆ sheˍ chi teˇ g'aˇ. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ yonˍ k'o yawˇ ve venˇbaˆ kaꞈ le hpehˇ peuˬ ve hk'aw lo chaw kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ, dawˇ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ la leh yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon htaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ nawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ keunˍ ve a shaꞈ chi g'aˇ hteꞈ mawˬ piˇ tuˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve. Chi G'uiˬsha liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ oˇ hk'e yoˬ. Yonˍ ve lehˬ ponˬ ve htaꞈ pa taw le, yonˍ ve hk'aw lo ponˬ ve g'a ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawˇ g'a shawˍ piˇ ve, yawˇ htaꞈ g'a chiˇ aꞈ piˇ ve leh te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a k'ai ve meh. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yonˍ peuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve laꞈ ka maˇ heˆ k'o a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve a shu yawˇ a loˍ baˬ taˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ g'a kaˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, teˇ moˍ moˍ cawˬ ve a shu yawˇ a loˍ g'aˇ hteꞈ te ve chi, chi maˇ cawˇ mehˍ. Oˇ teˇ g'aˇ k'o teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ k'oˆ ve chaw, nawˬ aˉ tuˬ te ve, laiˉ ceuˬ te puiˉ ve yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ tuˬ ve ngaˬ nawˬ chi kaꞈ maˇ shiˍ. Nawˬ a loˍ tiˉ nawˬ hk'aˇ suh te leh ngaˬ hk'aˇ suh awˬ meh ceh pfuhˇ a ve chaw hpehꞈ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi pa taw chaꞈ nyi ve dawˇ hk'aˇ a shu maˍ cawˇ maˇ cawˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ yawˇ maˍ ve chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hawˍ a laˇ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chi g'a shiˍ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a chaꞈ nyi ve yoˬ mehˍ. Chaꞈ nyi ve hk'aˬ hk'e le, yawˇ k'oˆ yawˇ yaw ve chi yawˇ te ve htaꞈ hawˍ a laˇ. Liꞈ hpu hk'e k'oˆ ve, awˬ shiˍ htaꞈ nyi k'o awˬ cehˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw yawˇ yaw ve leh te ve chi hawˍ a laˇ. Yaw ve teˇ ceuˬ te ve teˇ ceuˬ lehˬ heˍ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ teˇ g'uiˬ hkawˇ na tuˬ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui chaꞈ nyi hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ ve chi yawˇ te ve leh yaw ve chi hawˍ a laˇ. Teˇ g'aˇ Liꞈ hpu hkawˇ yaw yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aˇ suh maˇ g'a te. Oˇ teˇ g'uiˬ lehˬ heˍ shehˍ hpaˇ tcuh kaˍ paˍ maˇ heˆ ve hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ ha teˇ maˬ le hkawˇ taˇ yonˍ k'o yaꞈ hk'aˇ g'a chaꞈ nyi ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha htaꞈ caˇ daꞈ leh lehˬ hk'a dehꞈ lawˇ nyi sheˍ. Awˬ lawn k'o maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi beuꞈ ngaˬ chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw chaꞈ nyi a ve yaꞈ nyi. Peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, laˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ chehˇ ve chi beuꞈ ngaˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. A shu teˇ g'aˇ hkawˇ maˍ ve htaꞈ ngaˬ na tuˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shu k'oˆ k'ai ve le, a shaꞈ maˍ ve leh chi g'a hawˍ daꞈ ve mehˍ. Saˍ laꞈ maˍ puiˉ jaˇ yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ maˇ hawˍ k'o chi g'awˇ kaꞈ na tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tcuh yaˇ hpehꞈ k'o a shaꞈ kaꞈ daꞈ leh k'o maˍ ve chi kaꞈ teˇ geh g'a hawˍ daꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ cehˬ nyi k'o le, maˇ heˆ k'o awˬ shiˍ nyi k'o awˬ cehˬ htaꞈ shiˍ ve. Chaw hk'aw lo te laˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui le maˍ ve chi htaꞈ maˍ shehˍ hpaˇ maˍ shehˍ ma ve hkawˇ na tuˬ ve chi htaꞈ awˬ hk'aˇ lonˉ ceh te laˇ ve le. Maˍ shehˍ hpaˇ maˍ shehˍ ma yawˇ ve yonˍ hk'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ ha hpu chi shehˆ g'aˇ teˇ to teˇ tehꞈ g'a hawˍ leh chi teˇ maˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ shehˆ g'aˇ te tuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a yuˬ ve teˇ g'aˇ maˍ shehˍ hpaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o taˇ na. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, maˍ shehˍ hpaˇ chi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve le, Liꞈ hpu lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'oˆ chehˇ leh awˬ hkawˇ te leh yawˇ G'uiˬsha aꞈ kehˉ kaꞈ kanˇ paˆ uiˍ ve chi maˍ ve chaw chi teˇ hkawˇ na maˇ hpehꞈ. Maˍ ve chaw na hpehꞈ ve le. G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ Liꞈ hpu yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hk'aˬ yuˬ ve chaw hkawˇ ceh na tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, yonˍ ve pa taw co ha ponˬ ve le, chi teˇ maˬ maˍ ve chi Liꞈ hpu hk'aw hawˍ ve meh. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ, yonˍ ve chaw lehˬ teˇ g'aˇ le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo paw hkuˇ hpehꞈ ve. Laiˉ g'aˇ chi beuꞈ le maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, ngaˬ maˇ cuˇ k'o ngaˬ awˬ moˍ maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ gaˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ k'oˆ ve maˇ jaˇ meh. Chi hk'e maˍ ve chaw yaꞈ ve. 1 Peˍtruˆ 2 ka naˆ 9, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw yonˍ chaw teˇ g'aˇ le G'uiˬsha paw hkuˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ g'aˇ va leh bon lawˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve meh. Naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ, awˬ ha hpu awˬ shiˍ maˍ ve leh tawˇ hkawˇ leh a shaꞈ chi g'a hawˍ ve meh. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve tcuh kaˍ paˍ maˇ heˆ ve chi te kaꞈ ngaˇ hk'aˇ ceh kaꞈ nyi leh kaꞈ tehꞈ hpehꞈ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi beuꞈ nyi laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve chi beuꞈ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi laˇ sheˍ. G'a mawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve chi beuꞈ leh, laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ awˬ meh aꞈ coˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve kaꞈ pehˬ jaˇ meh. Shaˍ teꞈ te awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ awˬ moˍ k'oˆ leh ngaˬ G'uiˬsha mehˆ gaˬ tuˬ teˇ g'aˇ le maˇ heˆ meh. Ngaˬ awˬ ha hpu awˬ moˍ k'oˆ leh G'uiˬsha mehˆ gaˬ tuˬ maˇ heˆ meh. Ngaˬ teˇ ceuˬ awˬ moˍ ceh awˬ meh ceh pfuhˇ leh awˬ meh aꞈ pa taw G'uiˬsha mehˆ gaˬ chi maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve meh teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chi hteˇ ve cawˇ ve g'a cawˬ ve meh. Laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ daꞈ ve awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ te ve dawˇ ve yonˍ ve chi maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw awˬ moˍ pehˬ leh laiˉ g'aˇ k'o awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chi kaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ meh tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, chi beuꞈ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo leh g'aˇ hteꞈ pfuhˇ chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ paw sha bon hkawˇ hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ meh. Ha lehˬ bon hkawˇ maˇ heˆ meh chi teˇ maˬ. Ha lehˬ paw sha bon hkawˇ, laˇ awˬ hkawˇ maˇ cawˬ sheˍ chi ngaˬ k'oˆ maˇ heˆ k'o chi teˇ maˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi beuꞈ maˍ chehˇ ve chi yoˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha yoˬ k'o nawˬ awˬ shiˍ awˬ shaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ chehˇ sha cawˬ sha la ve le, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ la ve, maˇ heˆ k'o cuˇ yiˍ heˆ kaꞈ cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ daꞈ la ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi daꞈ la ve leh hpu shi mawˇ jehˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o k'oˆ k'o, chi hk'e te maˍ leh ha lehˬ bon hkawˇ chi chi hk'e hpawˇ g'aˇ hteꞈ suhˉ hpfuhˆ leh hk'e maˍ chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve meh. Chi beuꞈ htaiˇ chaw kaꞈ chi hk'e maˍ ve chaw maˇ jaˇ, maˇ chaw kaꞈ cawˬ ve, kaˇ laˇ kaꞈ pehˇ jaˇ ve yoˬ. Chi awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ hpu shi mawˇ jehˬ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ maˇ heˆ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve chi k'o, ngaˬ laˇ awˬ hkawˇ k'oˆ k'o, ha lehˬ paw sha bon hkawˇ k'oˆ ve cawˬ chehˇ ve meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ beuꞈ k'o tuꞈ hkanˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ, naˬ gawˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ gu na-e peuˬ. Hk'e k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu shi mawˇ jehˬ k'o g'aˇ hteꞈ ca ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ tehꞈ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ a shu yawˇ g'a gaˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh, G'uiˬsha taˇ ve kaꞈ ngaˬ g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ taˇ ve k'o hk'e te ve cawˬ ve. Chi teˇ g'uiˬ lehˬ ha lehˬ paw sha bon hkawˇ k'oˆ ve cawˬ maˇ jaˇ. Laˇ yaˇ laiˉ g'aˇ chi hk'e hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ a paˇ yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ heˆ meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ hk'a le, uˉ geh kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw lehˬ g'a tuꞈ hkanˍ yuˬ haˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ maˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'o hk'a peu-eˬ paw sha tuˬ yoˬ tehꞈ le kaꞈ k'oˆ ve. Leh a shu teˇ g'aˇ haˍ g'awˇ sheˍ k'o, oˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hk'aw chehˇ sheˍ ve tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ g'uiˬ lehˬ g'aˇ hteꞈ maˍ yaꞈ chehˇ ve cawˬ ve chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'aw lo, leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ a shu yawˇ a loˍ te ve chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo, G'uiˬsha yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ te gaˇ ve hk'e te ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ gaˇ kaꞈ ngaˬ lawˬ, maˇ lawˬ gaˇ kaꞈ ngaˬ maˇ lawˬ hk'e te leh a shu yawˇ a loˍ te chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi beuꞈ hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ ceh maˇ heˆ, mvuhˇmiˬ miˬguiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw yaˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve meh. Chi hk'e te ve hk'aw lo G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw cehˇ kaꞈ maˇ hawˍ ve, leh chi htaˇ miˬguiˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve, g'a mawˬ chehˇ ve Kaˍliˇtaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve le. Awˬ moˍ kaꞈ laiˉ moˍ chaw htaˇ miˬ hk'aw lo chehˇ leh maˍ yaꞈ chehˇ ve cawˬ ve, leh chi hehˆ paˍ ve kaꞈ maˍ yaꞈ chehˇ ve cawˬ ve, chi ngaˬ hui internet hk'aw Facebook hk'aw loꞈ la leh, chi le laꞈ ka shiˉ ve awˬ ha chi cawˬ ve le. Awˬ moˍ chi kaꞈ yaꞈ ve yawˇ maˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hk'aw k'awꞈ paw la hehˆ paˍ miˬ hk'aw lo maˇ maw htaˇ paw la leh k'oˆ ve, yawˇ maˇ yonˍ k'o G'uiˬsha maˇ gaˬ k'oˆ ve, hk'e te chi a lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ paw keu laˇ ve hk'e te hpiˇ hpfuhˇ te chehˇ ve chi beuꞈ leh internet hk'aw hehˆ paˍ chaw maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ chaw maˇ k'oˆ, awˬ ha te leh g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui internet hk'aw loꞈ la chehˇ ve, chi kaꞈ maˍ yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve hk'aw lo k'oˆ laˇ gaˇ ve maˍ yaꞈ ve chaw pehˇ jaˇ ve chi beuꞈ, chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a fuiˍ g'a cawˇ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ Liꞈ hpu g'a tehˆ ve meh. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chaꞈ nyi hk'aˇ g'a cawˬ ve meh. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma chaꞈ nyi maˇ g'a kaꞈ, hk'aˬ ma shiˍ kaꞈ teꞈ chehˇ maˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh g'a k'ai ve meh. G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve hk'e oˇ teˇ maˬ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ leh g'a te g'a ve. Liꞈ hpu k'oˆ hk'aˬ hk'e le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te lehˬ k'oˆ la, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a na ve, G'uiˬsha ve a loˍ chi lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ g'a chehˇ ve yoˬ meh. Chaw yaˇ hkawˇ ceh na leh G'uiˬsha a loˍ te biˇ g'a maˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ hk'oˆ kaꞈ teˇ ceuˬ le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ hteˇ ve cawˇ ve chi g'a ca leh g'a te ve yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw awˬ moˍ lonˉ yawˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh k'ai gaˇ k'o, a shu yawˇ a loˍ htaꞈ baˬ taˆ. A shu yawˇ laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hteˇ k'oˆ ve mehˍ, Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw, ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, ngaˬ ve awˬ yaˇ tuˬ hpehꞈ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ gaˬ tuˬ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ a shu yawˇ a loˍ te maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ ca leh te ve chaw, G'uiˬsha a loˍ biˇ leh yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui chi awˬ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ, maˇ heˆ ve maˍ ve tawˇ hkawˇ maˇ jaˇ. Chi beuꞈ internet hkawˇ, Facebook hkawˇ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le maˍ hkawˇ na tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ le maˍ chi cawˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, saˍ laꞈ maˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve mehˍ. Chaw awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ hk'aw lo nyi leh maˍ paˍ a shu kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ, chi hkawˇ na yuˬ leh te tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ nyi kaˇ chehˇ ve ngaˬ hkawˇ kaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, ngaˬ ve maˍ ve chi naˍ baꞈ teˇ teˇ hkawˇ na yuˬ tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chehˇ ve ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ awˬ hk'awˇ ceuˬ chehˇ awˬ hkuiˉ peuˬ chehˇ ve tawˇ hkawˇ g'a naˍ leh, na peuˬ hk'awꞈ nawˉ saˍ laꞈ htaꞈ ngaˬ maˍ ve htaꞈ chaˬ nyi lawˇ nyi leh hteˇ ve laˇ maˇ heˆ k'o cawˇ maˇ cawˇ chi htaꞈ g'a chaˬ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a na ve mehˍ. Chi htaꞈ maˇ heˆ k'o a shu teˇ g'aˇ maˍ ve kaꞈ hpiˇ ve k'ai na leh le maˇ hawˍ daꞈ ve laiˉ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le maˍ ve chi cawˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˍ paˍ maˍ ma peh jaˇ chi beuꞈ, a shu teˇ g'aˇ cawˇ maˇ cawˇ chi htaꞈ ngaˬ awˬ hk'aˇ g'a ca leh g'a na ve mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te leh g'a shiˍ cawˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a chiˇ nyi ve mehˍ. Yeˍsuˆ hkawˇ ngaˬ hui g'a na ve leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a k'ai ve mehˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ nyi le le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui g'a shiˍ leh g'a fuiˍ cawˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ nyi k'o ngaˬ mehˆ shiˍ ca htaꞈ maˇ nyi chehˇ le. Yeˍsuˆ hkawˇ maˇ na k'o ngaˬ a htoꞈ ma hkawˇ na chehˇ le. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh maˇ k'ai k'o ngaˬ hui a shu hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai chehˇ le. Awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ luˬ k'ai maˇ sheˆ k'ai. Chi pa taw mehˆ shiˍ le naˍ paw leh ngaˬ hui a shaꞈ chi teˇ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ k'aw hpehꞈ leh a shaꞈ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ. Na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le leh g'a kaˇ ve hk'aw lo yaꞈ nyi dawˇ hk'aˇ g'a piˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e te leh maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ chi beuꞈ chehˇ ve hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chaˬ nyi leh fuiˍ g'a leh, hk'aˬ hk'e te leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ k'ai g'a tuˬ co caˇ veuˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ.